Alhamdulillah, dalu niki kula saged ketemu malih. Ini terpaksa kula boten saged. Untuk kula pas wektu ziarah kene Bahdi, kudu kula mriko. Boten napa-napa napas wingi ganti sekedap kali maslahate memang kula sing akeh. Kula ya ora ngerti kira-kira sineruske masalah hem. Ya ora apa-apa, nggo tambah-tambah tambahan jenengan. Jadi 2 kali wingi sak derenge maslahate kula pun nerangke masalah hem. Wong sing hamil hukumnya piye, terus terangke balik masalah hem malih masalah hukum iki 2 kali berturut-turut. Jane karepe kula sekali-sekali misalnya saat ini urusan fikih, maka sing selanjutnya urusan KNU-an, maka fikih malih KNU-an malih kesane boten jenuh. Dan iki wis pintu, dan iki urusan KNU-an mawon. Makin dengan mireng kemawon kesane boten terlalu tegang, tapi makin mungkin malah menegangkan. Kalau pengennya terlalu tegang, tapi makin malah menegangkan. Bagaimana kalau kepengin dengan paham nopo teng Indonesia saat ini rame-rame ono khilafah sing menolak ideologi Pancasila. Sistem kenegaraan ala khilafah. Tapi wong Indonesia sing asli jelas Indonesia menolak khilafah. Sing cilik-cilik sing mungkin durung paham, tak ceritani nopo khilafah kok dilarang ning Indonesia. Ora mergo suwe wong iku ora, tapi sistem khilafah. Khilafah pimpinane jenenge khalifah. Niki enten awit zaman setelah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedo. Kepemimpinan Islam saat niku disebut khalifah. Mulai Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nah, napa khilafah ditentang ning Indonesia. Padahal Indonesia itu mayoritas wong-wong Islam. Padahal saat ini sing ngajak-ngajak khilafah menggunakan label agama bahwa khilafah adalah syariat Islam, khilafah adalah ajaran Islam, khilafah adalah aturan-aturan Islam. Ngomongnya wong bodho-bodho. Ning Indonesia yo akeh sing do melu, akeh sing do melu. Berarti melu nih wong sing bodho berarti katut wong bodho. Ningali sejarah mawon mau kula sandang khilafah itu sistem aturan pimpinane jenenge khalifah. Sing jelas masyhur khalifah kekhilafahan niku enten sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Masa Abu Bakar As-Siddiq kepemimpinan setelah Nabi Muhammad sedo, wong Islam dipimpin kalih Abu Bakar As-Siddiq. Niki sing jenenge khalifah. Niki khalifah sing pertama setelah Nabi Muhammad sedo. Tapi kepemimpinan Abu Bakar As-Siddiq niku mboten kok terus mulus kaya zaman Nabi Muhammad mboten. Sak jujur-jujure Abu Bakar, sak bener-benere Abu Bakar, ternyata enten kaum muslimin yo akeh sing menentang, akeh sing ora setuju. Bahkan mergo ora setuju zaman-zaman semono muncul wong-wong sing do ngaku-ngaku nabi.
munculnya nabi palsu zamannya Khalifah Abu Bakar. Kepemimpinan Abu Bakar ini mirip kali Kanjeng Nabi Muhammad. Sebab Abu Bakar itu wongnya lembut banget, halus, ora galak. Ngoten wae akeh sing ora setuju. Sakbagane Abu Bakar sedo diganti malih kalih Umar bin Khattab. Peristiwa Umar bin Khattab jadi khalifah iki luwih ngeri malih. Mergo Khalifah Umar bin Khattab iki wong tegas luar biasa ning cengi nangisan. Tegas, keras, ning nangisan. Bingung gue lah wong keras, tegas ning nangisan. Keras kali wong-wong sing melanggar aturan. Keras kali wong-wong sing memusuhi Islam. Tapi nangisan nak roh wong-wong pelarat. Nangisan roh wong-wong sing wis rondo-rondo mergo ditinggal mati perang bojone akhire mati. Nangisan nak roh cah cilik cah yatim sing ora iso mangan. Niki Sayyidina Umar. Ngono musuh Sayyidina Umar tambah akeh. Umar itu wis adil banget. Wong melarat-melarat untuk keistimewaan. Wong sugih-sugih harus memberikan hartanya untuk mendanai kehidupan wong-wong sing melarat-melarat. Jadi bolak-balik dengan yang cerita Sayyidina Umar itu nak begini, itu nak cara bahasanya ini keliling kampung, guliti rakyatnya isih ana sing yo kaliren lho ora. Niku Umar bin Khattab. Saiki kira-kira ana ora pemimpin sing ngono? Wis rasa aku aduh Pak Jokowi rasa lurah. Kira-kira ana lurah ning kecamatan Prangin tiap bengi keliling desa guliti rakyate sing isih do kaliren apa ora? Ana ora kira-kira? Kebon Gatot ora ngono ora? Ora, Banyumeneng. Ngono ora? Ora. Tegalarum. Apa bengi keliling guliti rakyate sing isih kaliren mboten? Niku Umar bin Khattab khalifah, pimpinan umat Islam saat itu. Begini goleki rakyate sing kaliren. Mun ana wong ketemu wong sing kaliren ora kon menteri-menterine kok gubernure ora digawake beras dhewe, dipanggul dhewe, mlaku digawa nggone wong sing kaliren. Niku Umar. Bahkan Umar niku ora duwe istana. Umar niku hasilnya wong sugih, ning akhire dadi melarat tenanan. Ngono iki sing akeh sing sering Sayyidina Umar. Bahkan diceritake nek Umar niku ora tau metuki wong-wong menteri-menterine. Niku metuki kelewat batas mboten. Dipethuki ya ning nggon misal wit-wit kurma, ning nggon ngemperan. Ora kok saiki ketemu ning ndi wah ning rumah makan karebet. Petuk perangkat-perangkatnya siapin makanan jamuan sing luar biasa, sing enak-enak kabeh. Nek Umar boten. Umar nate dikeki pakanan sing enak karo nek cara rumah kepala dusun. Umar niki enten makanan sing rada enak. Makanan sing khusus kangge jenengan. Iki nek mboten jenengan mboten kula paringi makanan sing enak. Jawab Umar iki. Rakyatmu wis kok pakani pakanan sing kaya ngene apa durung? Nek durung kok pakani rakyatmu sing pakanan sing enak kaya ngene, ojo pisan-pisan ben dikeki aku pakanan sing enak kaya ngene. Warege rakyatmu nggo pakanan sing enak-enak kaya sing kok kaya aku. Niku Umar. Nek saiki beda.
presiden lurah nopo rumah ya sing paling apik. Ngomong-ngomong teko ya kudune paling ora ya beko. Sing enak-enak sing pantes-pantes. Nek umpama boten. Lho mboten mawon isih akeh sing ora setuju wong Islam saat niku. Yo akeh sing ora seneng. Mula Sayyidina Umar niku sedone betul sedo kono loro tapi sedo dibunuh waktu pas sholat subuh. Sing matine jenenge Abu Lu'lu'ah. Dendam kali Umar. Mergo napa Umar niku menyebarkan Islam sampai ke penjuru dunia. Eropa yang saat itu tidak bisa ditaklukkan oleh Sayyidina Umar. Nah, Abu Lu'lu'ah itu salah satu orang yang bongsone waktu niku dikalahke Sayyidina Umar, akhirnya masuk menjadi negara Islam oleh Umar bin Khattab. Niki masa Khalifah Abu Bakar situ dan orang-orang di sekitar Abu Bakar juga memusuhi Abu Bakar. Masa khalifah dengan sistem khilafah. Sayyidina Umar situ dibunuh pada waktu sholat subuh, ngimami pas waktu sholat subuh dipateni ditusuk dari belakang karo Sayyidina Abu Lu'lu'ah. Itu 14 makmumin, sing 7 mati, sing 7 isih urip. Niku waktu sholat subuh. Niki masa khalifah dengan sistem khilafah. Wis sahabat Nabi sing jadi khalifah di sahabat Nabi dengan sistem khilafah. Dugi wae sing paten-patenan. Tambah ngeri meneh zaman Sayyidina Utsman bin Affan. Dugi ora ngomong dipateni ngono tok. Sayyidina Utsman bin Affan itu termasuk menantu Kanjeng Nabi 2 kali. Julukannya itu Nuwain. Punya 2 wajah, 2 cahaya. Mergo cahaya anaknya Kanjeng Nabi. Jadi mantune ping pindho. Adil, pinter, penghafal Al-Qur'an. Seorang khalifah setelah Umar bin Khattab dengan sistem khilafah. Beliau meninggal saat membaca Al-Quran dan puasa. Itu pun juga dibunuh. Pembunuhan terus terjadi di masa khalifah ini. Utsman dibunuh, diberontak oleh rakyatnya sendiri. Abdullah bin Sabah jadi pemimpin pemberontakan. Utsman dibunuh di tengah malam. Itu masa khalifah khilafah. Dan Sayyidina Utsman diganti Sayyidina Ali. Juga masih dengan menggunakan sistem khilafah. Sayyidina Ali menjadi khalifah. Niki kisah ini diberontak oleh kaumnya yang saat itu dipimpin oleh Muawiyah. Dan akhirnya Sayyidina Ali pun juga meninggal dibunuh. Dibantai kalau Abdurrahman bin Muljam. Lupa Sayyidina Ali orang Islam, orang menerima Islam, mbah-mbahnya Islam. Umpama wali itu mbah-mbahnya wali. Kalau kata sholawat sing kula sampai ewe ingin kok. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad Madinatil ulumi wa ala biha. Nabi Muhammad itu menjadi gudangnya ilmu. Wa ala babiha, dan Sayyidina Ali itu menjadi pintunya ilmu. Saking luar biasa. Yo sahabat Nabi, yo anak Pak Lee Nabi, yo mantu nih Kanjeng Nabi. Juga dibunuh. Yo karena khilafah. Sistem khilafah. Sayyidina Ali jadi khalifah. Ini jadi perang dari Muawiyah, berrebutan kekuasaan. Muawiyah pengen jadi seorang khalifah. Demulungan Indonesia saya digawe khilafah meneh,
Delok zaman sejarah. Para sahabat Nabi wae, mantu-mantune Nabi wae memimpin khilafah itu pun belum bisa menjadi adem apa anane. Wong Jawa kan kene ya. Tentrem terus sinawi ini piye. Iya kan? Wis kok kan dadi kon tenang, tentrem, bukan makmur tenan itu ora iso. Sampai terjadi pembunuhan, pemberontakan. Bahkan putune Kanjeng Nabi sing jenenge Sayyidina Husain itu pun terbunuh di Karbala. Itu pun karena perebutan kekuasaan khalifah. Padahal waktu itu durung muncul meneh. Setelah Sayyidina Ali zaman kepemimpinan digantikan oleh Muawiyah. Itu pun Muawiyah saat itu juga tidak menggunakan sistem khilafah. Nah urutin itu setelah Sayyidina Ali itu 2 hari kemudian Sayyidina Hasan putra Sayyidina Ali niku dinobatke cara saya ini dilantik jadi khalifah 2 hari setelah meninggalnya Sayyidina Ali dengan dukungan orang-orang Kufah saat itu mendukung kabeh Sayyidina Ali dadeke Sayyidina Hasan didadeke khalifah didukung orang Kufah. Kepemimpinan saat itu di Kufah, Irak. Coba motor ternyata Muawiyah kurang terima nek Sayyidina Hasan iki didadeke khalifah. Kurang terima. Sayyidina Muawiyah wis dikei surat karo Sayyidina Hasan. Kon mandeg. Ning ora gelem. Jawabane malah nantang. Nak cara bahasane Jawa, nak kowe luwih pantes daripada aku, nak kowe luwih pinter berpolitik daripada aku, nak kowe luwih hebat menakut-nakuti kaum kafir daripada aku gelem ngakoni kowe dadi khalifah. Ning nak kowe luwih sak ngisorku muga Muawiyah wong luwih tuwa. Luwih sak ngisorku, luwih pinter aku dan aku lebih ditakuti oleh orang-orang kafir, aku mau ngakoni kowe dadi khalifah. Sayyidina Hasan putune Kanjeng Nabi. Di perebutan kekuasaan lah. Akhirnya Sayyidina Hasan ora gelem dikek Muawiyah, ya sakulah perang demi kedamaian umat Islam, kekhalifahan tak serahke Muawiyah. Akhirnya diserahke Muawiyah mergo napa Sayyidina Hasan saat itu dikhianati oleh orang-orang Kufah. Dikhianati piye? Mergo Muawiyah ingin memberontak dengan 3.000 pasukan mengepung Kufah akan menghancurkan pengikut-pengikut Sayyidina Hasan. Sing wong sing menobatkan melantik Sayyidina Hasan ternyata mereka mengkhianati Sayyidina Hasan. Ora gelem bedani, takut. Jadi khianati sesuatu Muawiyah. Setelah Muawiyah jadi pemimpin saat itu, sebelum meninggal Muawiyah akhirnya melantik anaknya sejenis Yazid, dan ini tidak berdasarkan pemilihan seperti khalifah sebelumnya. Berarti ini sudah merupakan bukan khalifah, bukan khilafah, sistem yang tadi kerajaan dinasti diturunkan ke anaknya. Padahal setelah zaman Rasulullah telah diturunkan ke anaknya itu mantune, tapi ke Abu Bakar, Abu Bakar Umar, Umar Utsman, Utsman ke Ali. Nah, tapi zaman Muawiyah telah jadi khalifah, saat itu berubah jadi dinasti. Muawiyah itu ganti anaknya jenenge Yazid bin Muawiyah. Niki sing jenenge Yazid bin Muawiyah niki asline ya ora terus dadi wong pemimpin sing hebat. Tapi kepemimpinan Yazid bin Muawiyah juga meneruskan dendam Muawiyah terhadap Bani Hashim. Bani Sayyidina Ali, Bani Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo apa? Zaman
peristiwa Muawiyah belum masuk Islam, orang-orang Bani Hashim yang saat itu dipimpin Sayyidina Ali yang paling banyak membunuh kelompok Bani Muawiyah. Kemudian dendam berpanjangan sampai Sayyidina Hasan ditenamkan, dihancurkan kekhalifahan. Iki seneng cerita lho niki, kita ceritani. Bentuk yang ngerti nopo khilafah akhirnya dilarang di Indonesia. Dan Muawiyah niki membangun dinasti baru. Mergo napa sing dinobatke jadi pemimpin saat itu Yazid anake Muawiyah. Kepemimpinan Yazid saat itu niki sing ndadekake peristiwa besar dunia. Peristiwa pembantaian Sayyidina Husain ning Padang Karbala. Iblis tak ceritake dari di mana itu tadi dia sedikit-sedikit mungkin lagi cilik-cilik rumah tebak. Peristiwa pembantaian Sayyidina Husain itu putune kanjeng Nabi, adine Sayyidina Hasan, anaknya Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ki mantune sapa? Ali ini mantune sapa? Kanjeng Nabi. Mantune Kanjeng Nabi Muhammad. Bojone jenenge Sayyidatina sapa? Wah, caca saiki nemen iki. Kok latih ora iki? Ngono. Nah, Guru saiki nak mulang iki to, Tik. Turun ke pengisar Sayyidina Husain, akhirnya Sayyidina Hasan Husain ki anake sapa, Sayyidina Ali, anak Sayyidina Ali ki mantune sapa? Ora mudeng iki guru saiki rek mulang piye ngono. Amen. oleh. Di kula ceritake sampai peristiwa Karbala, walaupun terjadi beberapa versi tentang peristiwa Karbala ini, tapi sedikit dengan kula paringi pangatosan. Ya Sayyidina Yazid ini yang menjadi lawan politik saat itu adalah kaum Kufah yang tidak mau mengikuti kepemimpinan Yazid bin Muawiyah. Mergo bahwa kepemimpinan Yazid ternyata ora padha sing dikarepe, wonge rada galak, rada bejat. Rada ngomong rada boten tenanan. Rada. Saat itu di Kufah, gubernur Kufah dipimpin Nu'man bin Bishar. Niki wonge rada alus. Nah, wong Kufah saat itu sempat mengirimkan surat ning Sayyidina Husain sing wektu niku manggen ning Mekah. Surate isine kon balik ning Kufah mengko atinobatke dilantik menjadi khalifah. Saat itu menuliskan sekitar 100.000 lebih umat yang ada di Kufah itu mendukung 100% Sayyidina Husain. Bukan Sayyidina Husain kon balik ke Kufah atinobatke dilantik menjadi seorang khalifah. Disurati. Dan itu ditombo oleh Sayyidina Husain. Sayyidina Husain pengen mangkat nang Kufah, tapi akhir kata sing para sahabat sing tasih urip wektu niku nglarang Sayyidina Husain ojo mangkat kono. Mergo wong kono iki ternyata banyak yang menjadi pengkhianat. Wong emang cangkem tok ning ora wani berkorban. Zaman Sayyidina Ali radhiyallahu anhu juga dikhianati oleh kaumnya sendiri yang dari Kufah. Sayyidina Hasan juga dikhianati oleh kaumnya sendiri yang ada di Kufah. Dan Sayyidina Husain saat itu terus pengen mangkat, tapi dilarang. Ojo wong Kufah iki cangkeman tok. Bapakmu wis dikhianati, kang masmu wis dikhianati. Ojo sampai sampean dikhianati. Tapi Sayyidina Husain tetap nekat berangkat. Alasan Sayyidina Husain bukan untuk memperebutkan kekuasaan, tapi karena menginginkan bahwa apa yang diinginkan kaum saat itu, jadi seorang khalifah
dia mangkat, pengen mangkat, dan ternyata nasihat dari para sahabat ora digubris, tetap mangkat ninggon Kufah. Ceritanya rada dengkes masa suwene barbar. Sing penting sampeyan paham tok. Tanggal 18 Dzulhijjah Sayyidina Husain mangkat ninggon Kufah, Irak. Pengen metuhi kaum yang ada di sana. Pengen metuhi apa bener apa ora kenyataan sing surat sing dituduhke sing dikirim ke Sayyidina Husain bahwa rakyat Kufah menginginkan Sayyidina Husain menjadi seorang khalifah. 100 lebih kaum yang ada di sana pengen ngangkat Sayyidina Husain jadi seorang khalifah. Maka tekan ternyata gubernur yang saat itu Nu'man bin Bishr wa Isratu Alus terus diganti Ziyad. Ubaidullah bin Ziyad. Tapi di sana senengnya ngundang Ziyad, padahal Ziyad ini pakne. Ubaidullah bin Ziyad menjadi seorang gubernur dengan Kufah, dan Ubaidullah itu jahat luar biasa, rakus kekuasaan. Jadi kono akhirnya wong-wong sing do kepengin menobatkan Sayyidina Husain ning kono wis mulai diintimidasi oleh Ubaidullah bin Ziyad. Betul-betul. Nah, akhirnya tanggal 18 itu Sayyidina Husain berangkat ke Kufah. Tanggal 2 sampai minggu Kufah tanggal 2 Muharram, nunggu sampai di sana. Ternyata wong-wong beda malah bener nasihatnya para sahabat. Kaum Kufah yang saat itu pengen menobatkan Sayyidina Husain, akhirnya napa ciut nyali nih, betul-betul diintimidasi oleh Ubaidullah bin Ziyad, gubernur baru pengganti Nu'man bin Bishr. Tukang kono ambil bolo. Saat itu Sayyidina Husain pengen balik malah. Belum sampai pulang, setelah sampai di padang Karbala ternyata Ubaidullah bin Ziyad menyiapkan pasukan 4.000 pasukan untuk membantai Sayyidina Husain. Padahal waktu itu Sayyidina Husain membawa pasukan 72, 32 orang itu pasukan berkuda, yang 40 orang pasukan berjalan kaki, yang lainnya anak-anak perempuan tidak lebih dari 100 orang, dan pasukannya mau 70 peluru, 72 orang pasukan, 32 pasukan berkuda, 40 pasukan berjalan kaki. Ini kalau bertempur melawan 4.000 pasukan sing dipimpin Umar bin Sa'ad bin Abu Waqqas. Padahal sebelum perang itu terjadi, waktu di depan Sayyidina Husain itu pun pidato. Kalau bahasanya kalau itu pidato, zaman dia orang pidato. Yang kono ngomongi karo pasukan, ngomong karo Umar bin Sa'ad bin Abu Waqqas itu. Ingatlah Rasulmu yang menjadi junjunganmu. Aku ini adalah cucu Rasulullah yang menjadi penyebar Islam di dunia. Aku menjadi kekasih Rasulullah, menjadi kekasih junjunganmu. Masih halalkah darahmu untuk kau lakukan di bumi ini kalau kau tahu bahwa aku adalah cucu Rasulullah? Terus dia ngomongin. Tapi Umar bin Sa'ad bin Abu Waqqas dia ngomong sing podo tabiate kalih Ubaidullah bin Ziyad. Podo keras, orang peduli. Nah, karena kok terus terjadi pertempuran, betul-betul terjadi pertempuran. Usulai dan das wong 72 perang karo